chance de venir jouer ici. Voilà. Et puis, donc une première partie avec un compositeur qui s'appelle Grieg, et ensuite du Scarlatti, que j'improvise en fait sur Scarlatti, parce que j'adore improviser, c'est vraiment une de mes grandes passions. Ensuite, j'aurai la chance aussi d'improviser, puis aussi de jouer du Schubert sur des poèmes de Christelle. Voilà, très bonne écoute à vous. Merci. Merci. Alors là, ça c'était donc Grieg, qui est un Norvégien, un compositeur norvégien, qu'on l'appelait aussi le Chopin du Nord. Et je vais continuer avec Scarlatti, avec une improvisation façon Ravel-Debussy.
dans un champ indompté, guettant les feuillages d'un amour éternel.
Le ciel anthracite disparaîtra bientôt sous le parasol des feuilles nouvelles qui habilleront les arbres enracinés autour des demeures. Que brillent promptement les rayons ardents et chassent le temps des glaces. L'azur du ciel, encore lointain, creuse un fossé mélancolique en mon impatience à plonger dans l'antre du printemps qui vient. Je bouleverse ton âme sensible de rêves en rêves partagés qui ne s'effaceront pas. Intangibles, ils échappent à la matière périssable et jaillissent chaque matin à l'aube d'un baiser. Le bitume de la ville grise s'illumine à chacun de tes pas lorsque ta marche féline caresse la nostalgie des vapeurs quotidiennes. Sous ton regard noisette, aux éclats du soleil, ma source tendre a jailli d'amour bigarré. Tes doigts habiles habillent l'étoile diaphane d'ombre et de lumière. Tu redessines ma vie. Il s'étire à l'infini et devient tigre. Bâille à nouveau de tous ses crocs. Ronronne en harmonie avec l'âtre crépitant. S'enroule à nouveau telle une pelote de laine. C'est un chat. Telle une plume, ma main parcourt tes monts et tes plaines, glisse sur quelque attente, s'aventure sous une mèche rebelle, effarouche un regard, effleure une lèvre, épouse une pensée. C'est promis, je le ferai lorsque je t'aurai rencontré.
Insidieusement, doucement, l'amour a poussé la porte tandis que j'avais le dos tourné. Je n'ai pas senti le souffle nouveau contourner mes craintes, s'installer à jamais au sein de mes plus intimes pensées. Désormais, je ne peux plus te chasser du champ de mes attentes, ni des frémissements de mon cœur. Je renonce un instant à ma vie et m'enfouis dans l'exigence des heures. Une feuille. C'est peu de choses, une feuille. Elle s'échappe d'un géant verdoyant, protège une fourmi, l'insecte égaré en quête d'abri. Une légère brise la soulève et l'emporte vers d'autres destins. Une feuille, c'est peu de choses. Pourtant, elle accueille sous la plume l'essentiel de l'âme qui ne peut livrer ailleurs le secret de ses émois, le plus profond de sa vie. Le printemps sautille sur mes ans, comme mes rires sur ta joie. Un chaton découvre le monde avec l'innocence d'un coquelicot qui ignore le sang de la terre. Mais s'il tremble sous le souffle de ton cœur qui s'approche de ma candeur, en cet instant de pure générosité, j'aspire à n'appartenir qu'à l'éternité. Essayez de rire, de sourire au moins, surtout lorsque votre cœur est dévasté. Au-delà de la désespérance, essayez encore. Quelqu'un se nourrira de ce sourire et vivra peut-être un jour de plus. Surpris par la vivacité d'une pensée passagère, le doute frémit, s'embrase un instant, refuse de lâcher prise. Ses doigts caressent l'inconcevable. Inachevé est cet instant. Et lumière, par le paysage, des couleurs inconnues dessinent peurs et désirs, s'évanouissent lorsque s'ébroue la conscience. Voyez, la vie regarde ailleurs. Troubles sont les destins de l'invisible. La candeur est-elle prisonnière ou pionnière, peureuse ou voyeuse? Sa pulpe étrange ravit les cœurs. Voyez
passé. Livre ouvert sur les secrets, à nu la pudeur. Le regard s'échappe dans quelques recoins discrets, voile ses envies de pages, de mots et de caresses, étanche la soif de sa plume innocente dans l'encre intrépide de la vie. Une feuille échappée d'un olivier ou de mon cahier raconte la paix que mon cœur dessine pour le monde. Rages inutiles, regrets éphémères, amour perdu, espoir ingénu, la vie secoue ses chimères, abandonne le surplus en chemin. Elle est venue cette nuit encore, m'a regardé et souri. Penchée sur ma blondeur, je n'ai pas aperçu ses mains, seulement son regard apaisé. La mer qui m'a ouvert la porte sur le monde qu'elle a quitté. Quelques notes échappées d'une étrange mélodie ont rencontré d'insolites couleurs, celles du temps, de demain et d'hier. Ensemble, elles ont créé un présent qui n'est plus transparent. Éclaboussant le jardin de pétales vermillon, une fleur inconnue a taquiné la pluie et transformé le jour gris en arc-en-ciel. Main tendue comme un tronc pour parsemer de grelots de chair, sous un lierre opulent, l'homme sans abri s'entortille de misère. Voletant au fil de mes pensées, un désir malchanceux s'est posé par inadvertance sur l'impossible. Corps dissemblables, pensées similaires, vœux insensés, ils se sont aimés sans le savoir. Tant d'étoiles ont parcouru mon ciel. Sont-elles aujourd'hui éteintes ou masquées par l'aube nouvelle? Il n'en reste qu'une, celle que je découvrirai à la fin du jour.
Gît un rêve perdu, heurté par des pieds insouciants. Il guette l'âme émue qui pourrait le recueillir. De patience il se nourrit, jamais ne périt. Gonflé de vérité, il attend son âme sœur. Les soleils ploient dans les champs sous leur maître de plomb. Lourd est leur cœur tournesol comme l'âme des opprimés. Mais en leur sein foisonnent 1000 semences qu'ils libéreront au printemps pour une vie nouvelle chez l'espérance. La joie a jailli, heurté le ciel, qui, chatouillé par cette grâce infinie, s'est épanché dans la terre en abondante fontaine. Deux mains, enlacées à se rompre, sur le quai insouciant, emprisonnent les secondes, frémissent de la déchirure qui s'annonce. Coup de sifflet, bleu des soupirs, trou béant de l'absence. Elle l'aimait d'un amour éthéré, ne pouvait dévorer la flamme qui la consumait. Il était beau et distingué, la désirait de son regard de feu. Leur amour de braise n'a jamais connu les cendres. Rien de plus beau en cette aube lactée de vaporeuse joie que son sourire d'ivoire dévoilant un cœur d'or et de lumière. Ami, petit mot de rien qui promet tout sans rien demander. Immense dans sa discrète présence, impalpable telle une promesse certaine et tacite. Union indissociable, plus puissante que l'espace et le temps.
Frédéric. Voilà, oui, totale improvisation, puisque voilà. Du coup je ne connaissais pas les textes. J'ai découvert en même temps que vous. Et l'idée aussi, moi ça m'a beaucoup plu, parce que j'espère que ça vous a plu aussi. L'idée est de, justement, que le piano prend une place avec les mots, et le rythme aussi. Et l'inverse aussi. Voilà. Les mots sont bonifiés avec la musique, prennent vie et sensibilité. Un deuxième mot. Bien sûr. Qui se lance? Un deuxième mot, le thème. Valérie? Lumière. Lumière. Oui, très beau thème aussi. Ah, l'avenir, lumière, dis donc, on y est ici. Hein. C'est super. Et alors l'idée était rigolote dans cette impro, c'est que j'ai commencé avec des notes assez graves, justement pour arriver après la lumière, comme vous avez entendu. Et puis l'idée aussi d'une exposition, c'est-à-dire on peut parler d'harmonie en fait, où l'harmonie avance de plus en plus pour aller jusqu'à la lumière.